veerme veel puudu eelmise mängu koosseisust. Aga nüüd avavilja kõlanud sellele kohtumisele Rasmus Maalin laseb mängu käima ja sest et pihta sai pallile ja Ja nüüd Järva saab siit jooksu ka ja kas saab siit minna Alandiga ka silmitsi. Järva ei saa seda palli kaasa korralikult lükkab edasi veel. Sealt tuleb löök madalalt, aga pall ka peaaegu. Palju puudu ei olnud. Ja pall on väljakul endiselt. Ja on ka Harjul nüüd. Ja on ka juba karistusalas. Järva seal konksutab ühtepidi teistpidi ja võtab sealt ette värava ette veel. Ja omale pannakse siit ja 14 minutit mängitud, kui Harju Jõtkalaagri läheb seda kohtumist juhtima. Ja läheb tundub, et Tartu meeste oma väravast, aga vahet ei ole. Pall on võrgus 14 minutit mängitud ja Harju Jõtkalaagri 1-0 ees ning senise mängupildi pealt ütleks, et teenitult aktiivsem meeskond teravamat otsis väravat ja leiab ka. Meil on pikemad jutud praegu Ukraina meestel oma vahel Mašenko ja Rudenko. Seletavad, kuidas paremini teha, aga vaatame seda olukorda nüüd veel. Tammeka ei hätta seal ääre peal. Pall on nüüd karistusalas, Järva hästi katab seda. Ja lükkab siis värav ette, aga selle peale väga loota. Ja tulebki tõsta karistusalasse, seda sealt üritab eelma pikendada, kaotab siis palli silmist täiesti. Pall on lahti ja pall on väravas ka kohe ja 2 minutit vaid sai Harju Jõtkalaagri eduseisu nautida, kui Tartu Tammeka viigistab selle kohtumise. Tanel Lang tundub, et on mees, keda kõik õnnitlevad ja kes sai jala vastu. Karistusalas ei suudeta standardit ära klaarida, standardit, mis üsna kergelt kingiti ka ja taas võtnud see mäng Harju jaoks selles mõttes tuttava pöörde, et väga kiirelt tuli kohe vastu ka ja taga nulli hoida jällegi ei õnnestu. Valus loomulikult. Ja vaatame, siit tuleb ei olnud küll, et võiks midagi tulla. Rudenko proovib kaugelt ja proovib hästi ja Aland on sunnitud tõrjuma. Tammik keerutab, aga läheb ka variant neist. Näiteks lahti jälle lühidalt, Tammeka läheb kohe peale. Ja Usa eksib ja eksib paha koha peal praegu. Langil jälle võimalus, Lang võtab ette, lööb. No oli see nüüd löök või mis asi, aga veereb ta väga ohtlikult väravast mööda. Aga taas eksib ka Tammeka ja nüüd pall kasti ja seal tuleb löök. Oi, Daniel Usta. Sellise asja paneb Daniel Usta praegu üle puusa 36. minutil, nii et Richard Aland ei liiguta ka. Ja jälle Harju Jõtkalaagri ees. Ja seekord on nad ise, see meeskond, kes lööb teise värava selles kohtumises, ei lase lüüa Tammekal. Pealt näha null olukorrast suudab Daniel Usta panna sellise asja. Vooru väravate, mis vooru? Esimese ringi väravate edetabel saab siit küll kõva täiendust. Seljaga värava poole vaatame veel. Siin on kõik olukord... Need on olnud seni üsna ohtlikud, nagu kõik standardid tegelikult ja Paturins jääb seal hätta, pall on lahti ja pall on jälle väravas ja taaslaseb Harju lüüa endale vastu. Apelleeritakse seal küll mingile käega mängule, aga fakt on see, et tartlased vastavad jälle. Standarditega ei saa kuidagi hakkama Harju Jõtkalaagri. Nüüd oli kas oli 3 minutit vahet, aga no sisuliselt samamoodi. Madalaks Brasseli saab pea vahele. Rõõmustar võitleb selle palli uuesti tagasi. Ja seal on löögi koht, aga üle läheb. No nüüd Tammekal omakorda võimalus ja napilt mööda tagumisest posti. Välis küljega üritab anda teise äärde. Mõte paha ei olnud, aga selle lõikab Edmanson vahelt. Ja nüüd on Tammekal omakorda paremalt ääret jooksu võimalus. Ja päris hea jooksu võimalus ja siin on 3-1 vastu olukord praegu tartlastel ja tuleb siit ka 3-2. Tartu Tammeka läheb seda kohtumist juhtima. Natukene liiga uljaks läks praegu Harju ja karistatakse valusalt. Patrik Enro Veelmaa 66. minutil lööb 3-2. Esimest korda selles mängus tartlased ette. Harju vaata, et parim periood selles mängus lõpeb Tammeka väravaga, niimoodi siis läheb selle asjaga. Aga
No, nagu öeldakse Harju Pingit ka, et mängida veel on ja vaatame siit nüüd, kuidas see sündis. Eksib nüüd Samura seal, laseb ennast ära joosta ja siis keskelt kaasa ei tulda enam. Juba öeldakse, et kui palli saad, siis on vaja kasti lasta. See on teilt, see on tõrdus kriis üle puusa ja seal nüüd pall kukub ette meestele, aga löök tuleb vastanud kahega. Siis nüüd Harju kahele, Tammeka vastab kolmega ja see tähendab seda, et meile jääb Premium liigasse, nii on, Rasmus Maalin lõpetab selle kohtumise. Meile jääb Premium liigasse ainult üks meeskond, kellel sel hooajal veel võitu kirjas ei ole, see on Harju Jotka Laagri. Tahtmise taha täna midagi ei jäänud.